Erum við bara live? Fólk hefur nú bara gaman að þessu. Eða það ekki? Er ekki allir velkomnir í... Já. Ég klúraði þessu. Góðir hlustendur, verið hjartanlega velkomin út í bíl Já. á þessum föstudagsmorgni. Vonandi með Lavazza kaffi við hönd. Ég er vel djúnaður. Og leiðinni í bílalúguna á Laugavi á Brauð og Kó. Já. Og svo að sjálfsögum eina skruf í vasan. Eina dollu af skruf, góð með morgunkaffinu. Skruf, stendur fyrir gæði. Já. Jæja, hvað segirðu þá? Bara góður. Þetta var merkisvika. Ég setti minn fyrsta póstinn á stærsta launþegasamfélag heims. Já. LinkedIn. Já. Ég er búinn að vera þar meðlimur örugglega frá 2014 og hef nú aldrei nennt að setja neitt þarna inn. Nei. En núna sá ég mig tilneittan til að aðeins að hvað segir maður, svona lýsa minni upplifun á pingjunni. Hóta. Þú varst með hótanir. Nei, ég var nú ekki með hótanir. Þetta var, ég skrifaði þarna inn bara eitthvað að þetta hafi farið fram úr mínu vildustu væntingum og sem náttúrulega bara rétt. Já, þátturinn. Þátturinn pingjan. Já. Þetta náttúrulega alveg absúrt að þátturum ársendinga sé orðin, svona vinsæll. Þetta orðin nokkuð vinsælt. Við erum að verða það sem ég vildi alls ekki. Við erum að verða mainstream. Já, við erum að verða mainstream, sko. Þetta átti að vera indie svitapoka stemming. En við erum orðin mainstream. Já, það er nokkuð ljóst. Og það er það sem að launþegasamfélagið Já, en svo er náttúrulega líka það, þetta er náttúrulega frábær vika fyrir launþegan. Þetta er bara 4 dagar, stutt vika. Já. Mánudagurinn í frí, eins og við komum inn á í síðasta ásendingaþætti, sko. Já. Að þetta er draumur launþegans. Já. En við erum með smekkfullan þátt í dag, sko. Það er jafnvel spurning hvort við getum þurft bara reynilega að skilja eitthvað eftir. Já, þetta er two-parter. Þannig til síðar, sko. Já. Nei, two-parter ætlum við nú ekki að hafa þennan þátt, en... Syngjum við aftur í Möggu og Magga. Já. Og gerum upp vikuna með þeim. Já. En... það kemur í ljós í dag. Já, útboður á lok í dag. Já, þannig að þú ert að hlusta núna. Já. Klukkan er svona 8. Þú ert nýbúin að hlusta á fréttirnar á bylgjunni. Búin að slökka á þríekinu. Já, þríeki er í pásu. Plóterinn er að fá sér kaffi. Já. Og það er pingjan. Los Pingjos. Og þá erum við að minna þig á að útboð Ölgerðarinnar líkur í dag. Já. Nei, ekki Ölgerðarinnar, Nóa. Já, Nóa, já. Hvað er þetta? Já. En vissulega kom Ölgerðin á markað í gær. Já, nei, Ölgerðin, já. Og það var ekki... Reitur. Það var ekkert sérlega mikil hasar í kringum opnuna. Nú var ég að fylgjast, ég var að monitora þetta alveg, sko. Já. Og þetta virtist vera nokkuð fast í kringum bara útboðsgengi til að byrja með. Eða sem sagt, ekki útboðsgengi, B-bókarinnar. Já. Þetta var 10,03, svo fór þetta lækkandi og svo aðeins hækkandi með deginum, sko. Já. En ekki mikill hasar. Svona ég sé full lítil velta kannski miða við 280 kísukúlur, síns mér. Kísukúlur milljónir. Í veltu? Já. Nei, það kom meira. Það var eitthvað meira. Já, það. Það var eitthvað meira. En ég fekk bara splittar ekki diff, en ég fekk bara SMS frá Ölgerðarfólkinu. 1000 tech. Bara svona nost, bara 1000 takkir fyrir eitthvað framlag og útboðsþáttinn. Það voru svona 4.000 auka hluthafar. Algjörlega, þetta voru 4.000 auka hluthafar sem skiluðu sér hérna. Jú, þetta er 280. Kísukúlur. Já, mér sýnist það. Það stóð eitthvað meira inn á heimabankanum. Hvað sem því líður, þá... Þú hefur verið að telja þínar eigin kísukúlur. Já, alveg rétt. Ég rugglast á dálkinu með innegninu á mínu reikning. Já. Það verður að hafa það. En eins og ég segi, stútfullu þáttur og þú vilt kannski ríða á vaðið. Já, og ég byrja bara. Já. Sko, ég er með tvennt. Eigum við að... Hvað er þessi skemmtilegar? Kannski að ég ríði bara á vaðið fyrst. Ég er með 3 punkta. Gæti orðið 2, en byrjum bara á Gunnars. Sorry, tökum öfugast árásröð. Ég ætla að hita upp, ég ætla að velja þig. Ég ætla að velja þig. Ég ætla bara að minna fólk á, ég var sko að fletta í gang postið minn. Ég var með 1 árs gamla frétt vistaða að Internet Explorer verður lokað núna, 15. júní. Já, það er alveg komin tíma á það, sko. Já, og bara minna allavega að kíkja á það kraftaverk í síðast skipti. Er það ekki, þú veist, afsprengi Windows? Eða þú veist, það er vara frá
Microsoft, jú. Já, og Windows, Microsoft. Og ég var nú svo sem að hugsa að gera svona, hvað getur við sagt, samantekt eða ævisögu eins og við tókum með iPodin hérna daginn. Þetta bara eitthvað svo leiðileg vara og henni var svo slátra en allavega það bara merki saga að bara pæla í því hvernig þetta riðaði til falls. Já. Þetta var náttúrulega bara notuðu þetta allir bara fyrir svona allavega 10 árum. Google Chrome var svona kannski að byrja að riðja sér til rúms. Já, ég með hérna 2 statistik eins og ég segi, ég nefndi ekki að fara mjög djúpt í þetta. Nei. Þetta fór í lofti fyrir 25 árum. Já. Og Chrome tók yfir 2013. Já, svona 9 og Chrome hefur held í brátt sinnuna síðan. Já. Og það kannski eftir hana þátt sem heitir bara riðið til falls. Það minnir bara á Kodak. Já, Kodak. Explorerinn. Já. Og hvað fleira? Það einhverjum það. Vá. Play. Nei, ég veit ekki. Keflavík Music Festival. Já, það var svakalegt. Já, þannig að þá bara minn nugget tæmdur. Já. Takk fyrir það. Já, bara munið að kveðja. Hann var með okkur fyrstu árin. Já, klálega. Maður á margar góða minningar þarna. Já. Á B2 og svona. Já, batman.is. Já, b2.is þetta. Þeir vita sem vita bara. Ég þarf ekkert að fara nánar út í það. Þetta er eitthvað svona stráka síða. Er það? Nei, þú veist, ég veit ekki hvað ást að fara. Nei. En herru, úr því yfir í annað og kannski ekki, svona, við erum ekki beint að koma að fjöllum þarna, en Gunnars, það var keypt vissulega í, já það er eitthvað síðan, en nú kom frétt svona undir lok síðustu viku og í byrjun þessarar að Gunnars Majónis, það var keypt af kaupfélagi Skagfirðinga. Já, Þórólfur. Sem er náttúrulega risastórt. Já. Og og þú veist, okkar umfjöllun Gunnars var bara einn af okkar vinsælstu þáttum. Já, enda stórmerkileg saga. Já, og kaupfélag Skagfirðinga, það er ekkert allir sem vita það. Kaupfélag Skagfirðinga er náttúrulega það er hjúts dæmi Þau eru á velta en að 2020 nú með ársreiningu opinn 40 milljörðum. Ég veit það, þetta er veldi. Já, það er reyndar ekki komin ársreiningur 2021 að ég best veit, en eins og ég segi, 40 milljarðar. Og það er nú ekki gefið upp neitt kaupverðið eða neitt þannig það er nú kannski eitthvað sem við munum bara komast að og þá skúpum við leið. Já. En svo er aðeins með þetta kaupfélag Skagfirðinga sem ekki allir vita er að þú veist eins og ég segi, velti 40 milljörðum. Þau eiga bara gjörsamt ógrinni af dótturfélögum og hlutdeildarfélögum Þau eiga hérna til að mynda Þau eru löng í leiknum. Þau eru alveg, já. Þau taka stöðum í íslenskum neytendum og samfélagi. En þetta er það er nú kannski ekki mörg svona, hvað segir maður, mainstream fyrirtæki. Þetta er vissulega þetta er Fisk Seafood sem þau eiga. Já. Þau eiga fóðurfélagir, íslenskar sjávarafurðir, svo er þau með Nýprent, þau eru með sláturhús Hellu, sláturhús KFH, Tengill EHF, Vogabæ, þau eiga Vogabæ. Já, akkurat. Og svo er vörumiðlun, svo eru hlutdeildarfélögin, þar sá ég vinnslustöðin, þau eru með vinnslustöðina. Já, annars stærsti hlutdaginn. Já, 33% með 2020. Og svo er þetta bara, eins og ég segi, þetta er bara endalust af félögum sem þau eiga í Festi, þau eiga í MS mjólkursamsölunni, 20% hlut. Sem mjólkursamsala bara risa batteri Já, og skýrútflutningur í fullum gangi. Já, og sér það Þannig að þetta er svona léttur móli þetta kaupfélag Skagfirðinga og mér minnir gott ef ekki að þau hafi keypt Metro í fyrra. Jú, M-veitingar Já, held ég að heiti. Var það kannski hitt í fyrra? M-veitingar, það er bara 100% eigandi. Já. Og nú Gunnars komið í safni. Þau eru bara með alla virðiskeðuna á hamborgurunum Bara velkomin í Allir Gunnars verði svona eins og með Ansin. Hvað var það Alltaf verið nefnt hús Gunnars innan kaupfélagsins. House of Gunnars. Já, eins og við komum inn á. Þú veist, er einhver fleiri góð þarna sem eru hús innan? Já, bara, þú veist, MS, House of MS. House of MS, já. House of Fóðurblandan. Já. Skemmtileg pæling. Já, svona B2B, þetta er ekki alveg sama á Louis Vuitton. Þetta er eitthvað sem maður á innlega ef maður verður einhvern tíma með svona samsteypu. Já, það er bara búta þetta niður nýja breyta nafni á öllu og segja bara House of. Já. Svo nafnið.
bara eins og skel fjárfestingafélag. Það hefur ekkert farið fyrir Johnny núna. Það ekkert Johnny Starks again. Nei, hann var eitthvað, já. En hann með House of Orkan. House of Bröð og Kó og allir fjandinn, sko. Þetta að koma. Já. En mér varst það merkilegt að aðeins að skyggnast inn fyrir tjöldin hann á kaupfélagi Skagfirðinga en nú hafa þau bætt Gunnars við í safnið. Þannig að það verður spennandi að sjá hvort að þau fara að smyrja fóðurblöndur með majónesi eða metrohamborgarana eða hvernig það og svo þetta líka ein pæling svona sko það voru 20 starfsmenn hjá Gunnars. Hvernig ætli farið fyrir þeim? Þú veist, hver svona þín spá með það? Ég held að haldi bara vinnunni. Já, það þannig bara. Veist, er þetta ekki eitthvað sem þau geta svona, jável samin að geta hagrætt einhvern veginn? Það er væntanlega einhver hagræðing eins og þau eiga voða bæ sem eru bara í dífonum og þessu skilur. Eitt sem ég hafði heyrt með þetta Gunnarsdæmi var að þau væri bara að nýta 50% af húsnæðinu sko. Hver veit nema þau bæti í og eitthvað komi inn með Gunnars þarna í húsnæði í Hafnarfirði. Það er aldrei að vita. Það verður spennandi að sjá. En já, og mér hefur alltaf sko þegar Þórólfur sóttvarnalæknir kom fram á sjónvarpssviði. Það var eins og hann væri fyrsti og eini Þórólfur Íslands. Þórólfur kaupfélagsstjóri er alltaf bara búin að rönna þetta öll að sjá sko. Þannig að í mínu minnsta hóp það var Þórólfur sóttvarna kallaður Þórólfur sá síðri. Því að Þórólfur kaupfélags er búin að vera svo lengi að sko. En báðu góðu menn. Annar ætti bara að vera Sóttólfur og hinn Þórólfur. Er það ekki? Jú, sammála því. Það er mikilvægt að ná að aðskilja þessa stóru kalla, myndi ég að segja. En svo bara rétt á hann þú kemur þá vil ég... Þetta er náttúrulega bara M&A expert. Þetta er böllur. En svo fékk ég mikið af fyrirspurnum í síðasta þætti. Eftir síðasta þátt. Það talaði að Skruð hafi breytt lífið mínu. Já. Og Skruð er náttúrulega eitt samstagsæðil okkar. Frábær með morgunbollanum. Já. Og ég hef nú haft orð á því áður, breytti lífi mínu, en á sama tíma þá bætti þetta svefngæði mín. Nei. Eftir ég hætti hinu ruslinu sem ég var að taka áður, sem var eitur, ég ætla ekki að nefna það, og byrjaði í Skrufinu, þá fór ég að sofa heila nætur. Ég tók bara eftir því, nákvæmlega þegar ég hætti hinu og byrjaði þessu. Og ég hef búin að leita af ástæðinu heil lengi, sko. Ég er bara í samá með víni, það er bara besta lyktin af þessu. Já, það er besta. Þetta er bara hrein afur, maður finnur það. Já. Hvað kallaði þér að hnusa? Já, sniffa. Sniffi þetta. Nei, þú sagði hnusa. Hnusi. Já. En Skruf, við kunnum þeim bestu þakki fyrir og þetta er að sjálfsögðu 18 plus vara. Hér eru fleiri pokar og meira magn og meiri gæði myndi ég segja, klálega. Það er bara það sem ég tek. Það er meiri gæði í pókunum. Tek úr þessari vöru. Sænsk gæðavör. Tjekkið á Skruf. Heyrðu, hvort viltu fá samantekt á stærstu crypto scam allra tíma? Ég var með topp 10 lista en ég ákvaða að taka bara 2 stærstu og 1 áhugavert eða milljónamæring vikunar. Endum á milljónamæring vikunar. Ok. Taktu skamið. Já. Og hvort viltu að ég byrja á nummer 1 eða 3? Er 1 mesta skamið? Já. Já, byrjaði þá á 3. Ok, 3. Þá byrjum við bara létt og þetta er í rauninni ekki stórt í samhengi við hinn, en áhugavert. Já, svona smá forleikur. Já. Og þetta hét sem sagt Save the Kids coin. Eða coinið hét Kids. Og eins og ég segi, þetta er ekki svo stórt. Þetta er heildar skam upp á $30,000 sem eru þó, einhverjar 3,1 milljónir. Og þetta var svona klassísk pump and dump skíma. Það sem að Save the Kids átt að vera rafmynd sem að FaZe Clan, kannastu við það? Það er eitt stærsta rafíþróttaliði í heiminum, e-sports. Ok, nei, kannast ekki við það. Áspjöld Daniel vinnur okkar eflaust, kannast við það? Já, sko. Eigandi Dusty. Já. Hann var náttúrulega, herðu, auðvitað að við tókum það ekki fyrir. Hann var að... Ég er nefnilega með rósa á hann í lokin, sko. Það var náttúrulega, þar var hlutafjár ekki útboð, en það voru festkaup á hlut. 20% á 30 kúlur. Sem setur fyrirtækið á 150 milljón krónar vermiða. Já, akkurat. Það er vel. Til hamingju Bjössi. Til hamingju Bjössi. Já. Heyrðu, já, FaZe, þetta er eitt stærsta e-sportslið í heiminum og þá held ég aðalega í Counter-Strike. Hefur ekki heyrt þetta? Astralis, FaZe? Jú, ég hef heyrt Astralis. Já, FaZe er á svipu stærðagráðu. Ok, hlaupi gegnum þetta. Ok, þeir sem sagt
taka þess að Save the Kids mynd og auglýsa á öllum sínum miðlum gegn hennu góða markmiði að 1% af öllu fjármagni hann í gegn er að fara í góðgerðamál til barna. Það er svo ógeðslegt að nota það sem... Galdurinn á bakvið af hverju þetta var síðan svona gott coin var út af því að það var svona andkvala stefna eða anti-veil. Í kryptoheiminum oft talað hvali, þeir eru með svo mikið magn að þeir geta hrift myndirnar. Save the Kids og núna er þetta eitthvað anti-kvala. Já, þú veist, það var bara í skilmálunum var anti-veil sem ég kalla bara andkvala stefna. Andkvala stefna. Og gekk út af það að enginn gat selt meira en 0,1% heildarmagni innan 24 tíma, þannig að já, ég skil þig. Þú varst mjög kappar að hvað gast selt fljótt eða þú varst að offlota. Já, það er skemmtileg pæling svona í grunninn sko, en þetta var náttúrulega ekki raunverulegt. Þegar búið var að promóta þetta fallega coin í nokkra daga í skjóli nætur, þá var þessari reglu breytt og tekið úr 24 tímum í 1 mínútu. Og hlustaði nú, einn forsprakki úr Face nýtti sér tækifærið, dömpaði 6 billjónum kids mynda eða 6 miljónum af myndinni á einum degi og tók út tæpa $30,000. Það var í rauninni skemmið sko. Þannig að hver mynd hefur verið bara 0,000. Já, bara eitthvað klink sko. Og hann var rekinn eftir þetta. Og svo fylgir ég nú reynda með að hann hafi á endan tekið sér til og lagt inn upp hann tilbaka í einhver góðgerðamál sko. En þetta var svona típist pump and dump. Það sem þetta það þarf ekki útskýra það. Nei. Ég var einmitt með pælingu hérna hvort þurfti að taka þátt í þannig. Já, hvort að Ásbjörn í Dusty væri að fara í eitthvað svona með nýja fjármagn. Hvort að væri eitthvað Dusty coin á leiðinni og það væri verið að selja börnum að Nei. Heyrðu, næstasta skemmið, það er mjög stutt saga. Hétt Thodex, stærsta rafkauphöll Tyrklands. Hún var stofnað árið 2017 af Faruk Faith Özer. Apríl 2021, fyrir ári síðan, þá Bitcoin í $62,000 verðmætasta tímapunkti bílar síðan dettur niður í 5 daga og bara svona villumelding á síðunni að það sé einhverja kerfisbilanir og bla bla 5 dögum seinna þá bara síðan dottir niður og lokaði á vænt Faruk okkar búinn að láta sig hverfa og hann tók yfir 2 milljarða frá yfir 100.000 fjárfestum og hefur ekki sést síðan. En er þetta liðið ekkert sótt í saga? Jú, svo er það hitt, ef að Kauði ratar einhvern tímann heim til Erdogan og á hann yfir höfðu sér 40.000 ára fangelsins. Hann sem sagt sko, hann hefur ekki sést síðan apríl 2021 og væntanlega ekki í Tyrklandi, einhvers staðar farin úr landi sko. En þetta er annars stærsta kryptoskemið bara. Þetta er mjög svipað og ég lendi nú, ætla ég bara að opinbera það, nú vorum við nokkri félagar að taka þátt í svona hæpi á coini sem hétt BitCashPay. Það var frá Philipseyjum. Og bara nákvæmlega eitthvað svona að það bara gerist eitthvað síðan bílaðin og reyndar ekkert en það bara, við vorum 9x upp eða eitthvað, bara á nokkrum dögum svo bara allt niður bara 99,99% bara loss. En af hverju fóruð inn í þetta? Bara flip. Okay, það var eitthvað Við vorum búin að vera hangin á Telegram og þar var verið að pumpa þetta upp sko. Já, það var ekkit loforðum að vera verið að fara að bjarga einhverjum Nei, þetta átti að vera eitthvað þvílíkt góð greiðslulausn í Philipseyjum og eitthvað svona kjaftaði, skilur, þau eru öll með svona roadmapin á síðunum sinni og svo var ég fann að fylgjast með gæjanum á Twitter, CEO af þessu dæmi og hann var alltaf yeah, we're changing the world, eitthvað þvílíkt bjartsýnn og auðvitað er þetta bara svikarrappar og svo fellur þetta niður og það sem gerir þetta svona skrítið er að svo bjóða þau fólki að breyta restinni af coinunum yfir eitthvað nýtt því að það kom upp einhver bilun eða eitthvað svona í systeminu og eitthvað svona kjafta þau náttúrulega hafa bara hýrt þetta allt sko. Já, þannig að þér bauðist að konverta þessi yfir í eitthvað annað. Já, konverta þessi yfir í annað og það átti að vera eitthvað miklu betra svo, en ég gerði það ekki sko þetta var engar upphæðir sko það var bara svona play money sem við fórum með og þú veist komið alveg vel hátt upp á einhverjum tímapunkti. Ég meina það er engin kasínó í Íslandi. Snillingur. Það er engin kasínó í Íslandi, þannig einhvers staðar þurfa menn að gamla. Ég ætla ekki að trufla lengur. Síðasta og stærsta, kryptoskem allra tíma, so far. Reyndar held ég að þarna, Luna var náttúrulega ekki skem, þannig séð. Það bara krassaði, það var bara aðferðafræði sem gekk ekki upp. Þannig að við fórum yfir daginn. En það er OneCoin, stofnað árið 2014 af Dr. Ruja Ignavota. Okay. Hún
hún doktor, hún stofnar þetta ásamt mannin sínum og þetta vinkona Ásdísar Rán. Já. Og það hefur alveg verið rætt hana í fjölmiðlum hér á landi að þær voru bara nokkuð nánar og svo hvarf hún og hefur ekkert heyrst til hennar síðan. En það sem þótti markvert þarna, hún fer að stað með þetta OneCoin sem átti að vera The Bitcoin Killer og fylgir því saga. Hún hafði talað fyrir fullum sala á Webley Arena sem á að vera önnu stærsta svona, hvað getur maður sagt, höll í Evrópu og bara talar fyrir fullum sal OneCoin og það sé að fara að drepa Bitcoin. Svona banabiti Bitcoin sem minni að þú, já, og já. Voru þetta var einhver vörubíl hérna fyrir utan. Já, ok. Ég held að vera einhver að drepast. Og það sem var áhugaverðast með OneCoin var að það var ekki einu sinni rafmynt, heldur svona MLM, multilevel marketing scheme, sem virkaði þannig, ég meina sumir kallaði þetta píramídasvindl, en þetta svona píramídakerfi sem gekk út á það að þú varst að reyna að selja upplýsingabæklinga ekki beint fjármálalæsi, heldur svona financial education, bara fjármála nám einhvers konar. Já. Og sem gaf þér síðan réttin á að eiga OneCoin og búa það til eða mæna eða mynta. Pakkarnir af þessu kostuðu á bilinu $100 til $100,000 og þú fékkst að kaupa svona eftir einhverju tign. Já. Til að toppa alla vitleysuna þá var þetta allt saman bara gert í SQL sem bara svona gagnagrunnur fyrir forritunarmál eða gagnagrunnur í forritun. Já. Sem gerði það verkum að það var í rauninni bara hægt að eiga við þessa mynd eða hvað þetta var bara frá Þau gátu bara stjórnað verðinu sjálf, væntanlega. Og ég sé þetta mættu 5.000 manns, þetta var á Wembley og mér heyrðist að segja eitthvað Webley. Ég sagði Webley, sko. Já, þetta á Wembley. Nú, Það náttúrulega annar, já, þú veist, með stærstu leikvöngum heims. Já. En það mæta hérna 5.000 manns. Haldi ég að geta staði fyrir fram að 5.000 manns og vera bara að ljúga. Já, og ljúga. Þú ert að vera svo vel siðlaus, sko. Líka sko, þegar Bitcoin gengur út á að vera ekki miðstýrt og allur sápakki. Já. Og þetta var akkurat öfugt, miðstýrt og allt upp á den gamle að stjórna þessu. Já, nokkulega. 2017 þá voru komið 3 milljón meðlimi og það var byrjað að handtaka helstu forsprakka. Og frú Ignatova sást síðast fara borð í flugvél til Aþenu með að því talið $4 milljarða í rafveri. Sem sagt ekki í veskinu, heldur rafveskinu. Rafpingjunni, rafböndunni. Og það var ekki hægt að hrófla við því. Ég meina þau stjórnuðu gagnagrunnum. Já, og voru þetta eru actually peningar sem liggja þarna inn á. Já, ég þekki það ekki nákvæmlega en það eins og sko þau hafa bara nýtt allan pening sem fór inn í OneCoin. Já, ég að segja það. Væntanlega selta strax yfir í aðra rafmyndir, Bitcoin sennilega. Og svo bara hvarf hún úr landi með allan þennan rafveri. Já, þannig að það má áætla að þetta hafi ekki verið keypt kannski fyrir $4 milljarða í þessum OneCoin. Heldur meira... Nei, ég bara þekki ekki, sko. En það var örugglega eitthvað magna fjármagni búið að koma þarna inn að vera 3 milljón notenda. Já, ég vissulega. En allavega, þetta gerist 2017, heimasíðan ekki lokað fyrir 2019, en getur hvað? Þetta ennþá í gangi. Já, síðan bara aftur up and running, heiti onecoinsystem.eu. What? Og ég ætlaði bara að koma með fjárfestingaráðgjöf að ef ykkur vantar mjög óörugga fjárfestingu þá væri þetta eitthvað til að skoða. Þetta á CoinMarketCap? Ég þekki það ekki, en þetta allavega OneCoin price today, jú, þetta rúlar, sko. Já. What? Alveg ótrúlegt. Nei, þetta samt bara flöt lína, sko. Já. Þetta bara, já. En það var svona það. Já, athyglisvert. En minni mig svona líka eins og með þetta, ég fann hérna gammal skjal svona viðskiptahugmynd sem maður með sem maður lét ekki verða. Já. Það var að selja bananabitar sem áttu bara að heita Bitcoin bananabitar. Já. Það var stærsta selli. Já. En það var ágætt að maður fór ekki það. Bananabitar þá bara svona fysiskir bananabitar. Já, bara Bitcoin bananabitar. Ekki langur líftíma á því samt? Nei. Ég er mjög fein, ég var stoppaður af með það. Já. Ég var komið með funding og allt. Já. Heyrðu, kannski þessu tengt, ég ætla að segja ráðning vikunar eftir, en verður ekki að hrósa Visku Digital Assets til hamingju með að vera komið skráningu sem rekstrar aðili sérhæfður að sjóða. Já, ég held það. Í rafmyntum. Jú, King Daði, hann núna að fara að hlusta á alla þætti á okkur og læra krypto. Já, klálega. Við kannski fáum hann í spjall.
Já, það væri leiðilegt. Nei, það væri ekki leiðilegt. Nei, þetta er maður sem getur væntanlega útskýrt einhvern veginn á mannamáli. Já, það er flottur. Stórmagnaður. Besti hlutarbréfamillari Íslands. Já, allan fíli Brauð & Co. Hann elskar það. Það ekki það? Jú. Talandi elska Brauð & Co. Og kom ég með veisluna hérna í morgun. Já. Og við viljum þakka þeim kærlega fyrir samstarfið. Þetta er náttúrulega, það er komið nýr staður. Þú ert búin að vera duglegur í lúgunni. Já. Þetta er hérna við Laugaveg, þetta er gamla nætuvattar húsið og þarna er tilboð alla virka daga. Það er morgunbolla með skinku, osti og kaffi eigin val á 650. Hér er bara verið að gefa fjármagn, eins og ég hef rætt áður. Ég er búin að vera að gera með ferðir niður í Borgatún til þess að taka hringinn tilbaka og fara í lúguna. Já. Og ég hef þá svona tilfenguna að segja, nei, kemur lilli fett í lúguna. Já, það er farið svona að gera grína þér. Já, fyrir að vera alltaf að tróða í mig. Nei, lúgan er snilt og það er geðveikt að geta panta kaffi út í bíl. Já, það er mikill munaður sem við höfum ekki séð hér á landi. Nei, ég lítið að því. Og ég bjóst við eitthvað stóru kaffi og svona myndi elda Starbucks í þessu, en Brauð & Co. bara fyrstir. Og þetta er ekkert venlegt kaffi, þetta er Reykjavík Roasters. Þau sjáum að sérrista baunirnar. Já, þetta er alvöru fusion. Og þetta opnar á 7 á mótnana, opið til 17, helgar frá 8 til 16. Og svo er náttúrulega pizzadegin líka, geðveik, 50 og 1. Þannig að við mælum bara eindreið með því að fólk kíki við og kippi með þetta föstudagspítsu. Klárt. Þetta er góð stund með fjölskyldunni að baka pítsuna frá Brauð & Co. Sammála því. Herðu, kannski eitt snert á einu út af hleðslutæki. Nú þoli ég ekki. Ég ætla að taka þennan punkt. Já, ég þoli ekki. Ég er með svona 5 mismunandi hleðslutæki bara á öllu drastinu. Þetta er óþolandi. Núna er Evrópusambandið og Evrópuþingið öllu heldur líka. Þau án á samkomulagi að snjalltæki þurfi núna að hafa einu og sömu tegunduna af hleðslutengi fyrir árið 2024. Takk fyrir. Já. Stutt í þetta. Og þetta þýðir að tæknirisinn, Apple, hann þarf að breyta sínum hleðslutengjum því að, allavega í Evrópu, því að þetta er USB-C sem á að leysa öll önnur hleðslutæki á hólmi. Okay. Og það er verið að samrýma bara. Og þetta er fyrir allt, þetta er fyrir snjallsíma, spjaldtölvur, myndavélar og fleira og svo síðan meir verður þetta fyrir mun þetta ná yfir fartölvur. Hvað er þessi? Veistu það? Þetta er það sem þetta er bara Apple núna. Já, ef verður að henda þessu út. Já, ég man ekki hvað þetta heitir eitthvað light, látum okkur sjá, þetta heitir finn þetta ekki. Jú, Lightning tengi, það er Apple. Og USB-C er með 29% hlutdeild á þessu markaði og 21% með Lightning tengið hjá Apple. Og svo er helmingurinn með bara eldra USB-B tengi, þetta gamla þarna. Þannig að þú ert að segja mér eftir 2 ár. Já, þá verður bara komið USB-C og ég fagna þessu alveg gríðarlega. Já, en þannig er náttúrulega Apple er með USB-C hleðslutæki fyrir fartölvunar. Er eitthvað þreyttara en hefur þið með hleðslutæki? Já, ég er með Samsung. Já. Þetta er ángrís. Líka ef maður er með mismunandi græjur Já, iPhone 4. iPhone 4? Já. Ég held á iPhone 6 Plus hérna. Nei, en já, eins og ég segi, fartölvurnar munu líka þurfa að breytast þegar þau fá lengri frest til að aðlagast þessum breytingum. Það er bara mjög gott. Þau eiga að fá lengri frest. Já, auðvitað eiga að fá lengri frest. En eins og ég segi, þetta er auðvitað bara nauðsynlegt skref í átt að bara svona samrýndu og þetta mun spara neytendum alveg heilan helling, sko. Já, ég held að það komið fram í fréttinu, var ekki að tala 30 og eitthvað milljarða? Jú, það var talað, það var einhver upphæð kasta fram 250 milljónir evra sem er 34,8 milljarðir íslenskra króna. Já. Þannig að, já, og þú veist, svo er líka markmiðið að vera að draga úr rafmyntar úrgangi í Evrópu. Já, mér líst ekkert á það. Við viljum halda því uppi. Var það inn í fréttinni eða? Já, kom fram í fréttinni. Já, ég hef nú reynda að lesa það er að verða stórt vandamál. Hvað verðum lélega að endurvinna úr þessum tækjum, sko? Þetta er, skal ég þér segja, búið að vera í meira en áratug á borðinu hjá framkvæmdastjórn Evrópusambandsins. Já, þeir hreyfa sig svona hratt. Já, þetta er alveg hryllilegt, sko. En þetta er vel, allavega komin skýr mynd á þetta, 2024. Svo er annað í þessu, ég sá að kínverjarnir eru komnir lengra við, að kínversku símafyrirtækin Huawei og Xiaomi og hvernig sem þau eru búin fram í hleðslu án snúru. Þar sem þú ert með svona
leggur bara á einhvern hlæðslu bunker og... Já, það nú alveg löngu komið, sko. Ég held að það hefur bara ekki náð að festa sig almennilega í sessi, sko. Nei, og mér skilst að tæknin sé bara ekki, þeir eru framar en við í þeirri tæknin, þannig að mögulega kemur það bara fyrr. Já, klálega. Það er búið að reyna þetta, sko, og þetta einhvern veginn er ekki bara nægilega fullkomið eins og staðan er í dag. Nei. Þetta er bara svona eins og Bravo þegar þeir fóru á fjölmiðlamarkað. Það var bara ekki alveg réttu tími. Bravo? Já. Hvað var það? Bravo, þetta var sem að Sim og Jói byrjuði. Já. Og það var bara ekki alveg réttu tími. Það var reynda frábært. Góð pæling, en hún bara gekk ekki upp á þenn tíma, því miður. Já, þetta hét eitthvað annað, hét þetta ekki... Bravo? Ég held það. Nei, hét ekki Bravo. Jú, þetta hét Bravo. Hét þetta ekki Mikligarður? Jú, svo voru þeir með aðra stöði sem hét Mikligarður. Já, Pétur Jóhann var þarna með daglega þætti. Já. Það var á Bravo. Ég og Steini Kalli horfðum á þetta daglega, Sólvallagutunni. En skemmtileg pæling, en hún gekk því miður ekki upp. Já, fólki vantar færan fasteignarsala og mæli ég með Steinar Kalla. Já, sjáttu þetta hann. En á já.is, Steinar Karl. Lavazza, okkar þriði, samstagsæli, síðast en ekki sísti. Já, ég meina það er engin stúrin frá Túrin. Nei, Lavazza frá Túrin, komin í nýju umhverfisvæn Hilki. Ég sem fyrr hefur verið að gæða mér á fjólubláum, er reyndar ekki með það núna við mækin, en mikið var hann góður í morgun með skrufinu. Já. Og þú heldur náttúrulega áfram í... Ég meina þú heyri það er aðeins að renna mig núna, sko, en ég var vel tjúnaður í byrjun. Í morgun, sko. Takið gullitaða, hann er alveg geggjaður. En klálega, Lavazza, þetta er, hvað er þetta gamalt að þurr? Þetta var, sko, þú varst með einhverja umfjöllunum með den daginn, þetta er orðið alveg eldgamalt og rótgróið. Já, þetta er 1895. Já, en í toppformi núna. Já. Betra formi en aldrei áður vil ég fullera. Já, og velta 2,2 milljörðum evra. Já, þú sér það. Þau segja það, þú veist að hvernig engin stúrin frá Túrin. Ja, nákvæmlega. Drekka til Lavazza. Já. Ég ætla að koma kannski inn á bara rétt meðan ég hef orðið þetta, svo ferð þú milljónamæring eftir þessu. En nú er það neytendahorn Arnars. Og þetta hefur nú, þessi horni hefur brugðið fyrir áður. Jú. Það hefur ekki svona kannski fengið eitthvað halbært nafn. En núna mun þessu neytendahorni mínu bregða fyrir svona reglulega. Já. Ekki hverjum þætti, en því mun bregða fyrir. Núna náttúrulega stakk í auguna að sjá frétt sem er þess efnis að allar helstu matvöruverslanir landsins, nú eru þær búin að hækka. Ok. Og matakarfan er búin að hækka allt að, sko, já, bara kemur fram í fréttinni hérna 16,6% á árinu. Já, svona síðustu 7 mánuði. Er það ekki bara í takt við verðbólgu? Nei, ég meina verðbólgan er 7,1%. Ég er að fá gera, ok, áfram. Þetta er náttúrulega talsvert umfram svona hefðbundi verðlag. En ég svona fór yfir hennar lista og þetta eru 8 búðir. Þetta er Bónus, Króna, Netto, Hagkaup, Kjörbúðin, Æsland, Krambúðin og Heimkaup sem að þessi könnun næri yfir. Og það er hækka allar. Ég ætla að taka fyrir það sem hækka minnst og það sem hækka mest. Okay. Hér er Krónan að hækka minnst. Og sko ef ég tek meðaltal á helstu flokkum sem þeir eru 8 talsins. Og þessi flokkar eru brauð og kollvörur, kjötvörur, mjólkuvörur, ostar og egg, ávextir, grænmeti, sykursúkkulaði, sælgæti, drykkjavörur, ýmsa matvörur, hreinlætis og snyrtivörur. Og ég tek meðaltala þessu á þessum helstu flokkum. Þá er þetta rúm 4% hækkun hjá Krónunni. Gefur kannski alveg 100% rétta mynd í flokkarnir hafa svona mismunandi vægi og annað, en hér tek ég bara average af þessum 8 flokkum og sé að hækkunin er 4%. Ertu ekki með miðgildið? Nei, ég er ekki með það, en það er þetta ganga út frá þessu. Ég tek bara mark á miðgildi. Krónan í rauninni svona er bara á pari við verðlag á þessum tíma. Ok. Herðu, hæstir, það eru fúskarar. Það eru fúskararnir hjá Heimkaup. Býttu. Nei, ég segi svona. Já. Þetta er 18,6% meðaltali. Bara í hvaða heimi lifaðu þið þarna. Já, en voru þau ekki langa ódýrst fyrir, eða? Nei, það held ég nú ekki. Ekki? Nei, ég hef ekki kynnt mér það, en þú veist, ég er bara að horfa á þessa hækkun. Það er bara, basis sem ég er að horfa á. Og þú veist, þau eru náttúrulega, vissilega með bullandi heimsendingar og annað, en veist, af hverju hækkaðu þá ekki bara heimsendingagjaldið, skilur? Það kom ekkert fram. En þau eru að hækka þarna, þú veist, já, þau eru náttúrulega, ok, þau eru með frítt heimsendingagjald yfir 10.000 krónur. Allt undir það er 1490, en mér finnst þetta full harkalega hækkun hjá þeim og þetta er náttúrulega bara mínus í kladda neytendahóðsins. Hérna eru drykkjavörur að hækkun 33,8%
og ávextir 32,5% sko, meðan að krónan að lækka ávextina sko. Já, krónan búin að vera að styrkjast? Nei, krónan verslun. Já, sorry. Krónan verslun búin að lækka ávaxtakörfuna á meðan að heimkaupi búið að hækka 32,5%. Þannig að þetta náttúrulega alveg, þetta áhyggjuefni, en heimkaupi náttúrulega, þetta allt annað markaður. En það gaman að sjá hvað krónan, virðist halda bara í verðlagið. Við ekkert að fara umfram það. Ég meina, hér eins og kjörbúðin, hún búin að hækka tæp 14% að meðaltali á þessi 7 mánuðum. Sem að, ég veist mikið. Já, sko. Og heimkaup í rauninni samtalsum, það 8,6%. Þannig að það mínus í kladdan á þá sem að fara þarna langt umfram þessa verðlagsþróun úr neytendahotninu. Það ekki spurning. Þannig að ég vildi bara koma þessu að. En á saman tíma, rósa krónunni. Já. Það mitt fólk. Krónan alltaf með sitt upp á 10. Já. Myndi ég segja. Það klárt. Neytendahotn Arnars lokið í dag. Mín skoðun á þessu. Ég veit ekki. Var það ekki þannig þegar við vorum krakkar að við fengum það var ágætt í kladdan? Já, sko, þá férstu bara á og það var best. Já. Það var ágætt og í neytendahotninu getur við tekið sama mælikvarða. Þú ert að gefa... Nei, þetta Þú ert að gefa ósæmilegt. Ósæmilegt, já. Það bara neytendahotni í dag. Það bara ósæmilegt. Á heimkaup. Krónan, ég myndi segja svona G, sem því gott. Það næst besta. Já. Hvað var þetta? Þetta var ágætt, gott. G, svo var S, það var sæmilegt. M var eitthvað. Svo var O. Hvort að O hafi verið óásættanlegt eða ósæmilegt. Gæti verið. Maður þarf að fara að grafa upp einhvern spildi. Já, en þetta hérna í neytendahotninu og tölun að tala sínu máli. Neytendahotnið þakka fyrir síðan í dag. Já. Heyrðu. En Ásgeir, ég minnist ekkert á hann í dag. Ásgeirs bólguna? Já, hann var nú kannski... Sú bólnar maður. Já, sú bólnar. Það lítur ekki út verið að það sé á bólnar. En við spörum, ég spara reitsi á hann þá getur bara næstu eitthvað. Já. Það náttúrulega peningastefnu nefnd held ég að hittast í næstu viku. Nei. Jú, ég held að hvort það hefði verið 16. júní. Það bara 15. næstu. Já. Herðu, þá komum við með ferskan þátt á föstudaginn. Næsta. Já. Bara fersk stýrivaxtahækkun. Já. Á 175 punkta. Ég trúi því ekki. Það galið. Það hefur bara aldrei gerst. Það verður efni í annað podcast. Það hefur samt örugglega gerst kringur hrunið. Ég man það ekki. Heyrðu, á ég að stökkva á... Ég á bara badn þá. Lokapunktinn. Já. Það ekki? Jú, klálega. Milljónamæringu vikunar. Milljónamæringu vikunar. Og það fyrsta konan. Sheryl Sandberg. Já, takk fyrir. Og svona, hún hefur í gegnum tíðina og hún svo miklu valdameri og hefur haft svo miklu meiri áhrif á líf okkar heldur við gerum okkur nokkuð tíma grein fyrir einn nánasti bandamaður Zuckerberg innan Facebook og Meta. Ég til dæmis bara vissi ekki hver þetta var almennilega þegar hún nefndi mér. Þú veist, eina erfið sko, það ekkert svakalega mikið af sögum hana. Nei. En hún á sér samt stórmerkilega sögu. Hún búin að vera sko Chief Operating Officer hjá Facebook síðan 2008 sinns mér, eða 7. Já. Og í rauninu má segja að hún sé svona KK sem að bjóð til hennan business hjá Facebook. Já, veit. KK kjarnakvendi. Já. Kjarnakvendið. Það var allavega ekki svo... Þú varst ekki alveg að kveikja, ég held þú væri með skamstegn úr hreinu. Ég held þú væri að tala um Ku Klux Klan. Nei. Hvort það vantaði K í það? Hún kjarnakvendi. Já, en sko... ekki var Zuckerberg ábyrgur fyrir þessum business dæmi sko. Það nokkuð ljóst. Nei. Ég held að hann sé ekkert sérstaklega viðskipta með það. Nei, og það fylgir sögunni sko, þegar hún kemur inn í Facebook þá voru einu áherslu Facebook svona þannig séð bara að stækka og vera cool. Já. Og svo myndi businessin koma setna. Hann vildi til dæmis hann vildi aldrei sjá auglýsingar á Facebook. Nei, þú veist, það rauninni hún sem tekur málinn sína hendur og hefur fengið viðurkenningu bara út af við fyrir að vera svo sem gerðu í rauninni arðbær sko, bjóð til business caseið. Og þannig að koma fram, hún metin á 1,7 miljard dollara, samkvæmt Forbes. Það ekkert minna. Nei, smá recap, fædd 1969, fór í Harvard 1987, Harvard College. Okay. Hún var stútfull af medaljum og viðurkenningum, en enga sögur af braski, sem ég fannst svolítið leiðilegt. Því að við erum búin að vera að taka ekta frumkvöla. Já, þetta bara svona pjúra akademísk leið. Já, hún bara fyrirmynda stúdent. Þetta bara launþegi. Já, í rauninni, hún myndi toppa alla launþegarlista fer svo í Harvard Business School 93
og útskrifast 95 með MBA bara með hæstu einkunn. Fyrsta vinna eftir nám, McKinsey. Það fer eitthvað boring bara að fara í einhverja management consulting. Já, þetta eru bara svona þrælabúðir einhverjar. Já, algjörlega. En mjög, þetta er raunin eins og bara að fara í Marines í hernum. Þú ert örugglega bara barinn niður og lærir allan fjandann. Já, ég veit. Og þetta er örugglega, þú býrði þessu vel og lengi, en helvít erfitt með að ná því stendur. Myndi maður halda. Var þar, fór svo að vinna í kringum pólitík þegar Bill Clinton fórseti var að vinna fyrir einhvern sem vann fyrir hann. Svo fyrir hún til Google og þar í rauninni svona byrjar hún að stíga, hvað getur maður sagt, sín svona skref í businessnum að hún breyti 4 manna söluteymi í 4.000 starfsmenn. Þú veist, þannig vext það á hennar tímapunkti að tímabili hjá Google. Já. Og það sæmilegur vöxtur. Já, þetta er svona bara 1000x. Já, það er bara eins og að byrja hérna í Seðlabankanum í Kópavogi með 4 og vera síðan bara með allt smára hverfi í vinnu hjá sér. 2007 þá hittir hún Zuckerberg í partí og hann var svona búinn að vera dabbling. Svona hugsa það að ráða Chief Operating Officer eða rekstrarstjóra. Hvar var þetta partí? Kemur það fram einhvers staðar? Það var eitthvað, ég lítur partí þannig kom ekki fram. Hann var bara svo hrifinn af henni að hann ákvað að sækja hana bara. Og rúmlega ári síðar þá var hún komið til Facebook 2008. Svo að sagði að þessum tíma var Facebook ekki arbært og meiri fókus á að vera cool og stækka. Hún var bara vissið fókus á auglýsingar og 2 ára seinna er Facebook byrjað að skila krónum í kassan. Orðið arbært sko. Þetta er svakaleg saga á bakvið það sko. Já, 2012 fer hún í stjórn Facebook, fyrsta konan til þess að komast í stjórn þar. 2014 þá fór hún fyrst yfir 1 miljard 2014 þegar hún seldi mikinn hluta af þeim bréfum sem hún hafi fengið. Þetta var væntanlega verið kaupréttir. Já, það fylgdi ekki sögunni en hún á ólíklegt hún hafi bara dömpað fullt af bréfum. Já, en hún á í dag held ég 0,5% af Facebook. Svo 2013 þá svona verður hún svolítið svona 0,5 eða það? Jú, ég skal bara finna það er svakalegu hluti sko. Kannski var það 0,5% á þessum tíma. Allavega 2013, þá varð hún svona það er allavega miklu meir en 1,7 milljarður sko. Já, það getur verið rétt. Flettum þessu. 2013, þá varð hún icon. Hún gaf út bókina Lean In, Women Work and then will lead. And the Will to Lead. Sem varð bestseller og var nokkur svona valdefling fyrir konur, viðskiptum og pólitík, svona almennt peppa og hvernig þú kýlið áfram í svona karlægum vinnustöðum og bara það samfélag sem að ég veit ekki hvað við kallum þetta, kallaveldi eða jari. Sló í gegn með það. Svo hérna 2017 þegar Cambridge Analytica skandallinn kemur upp eftir kosningar þá lenti það svolítið á henni að svara fyrir það og tók mikinn hita og einn talað að þetta hafi svona þarna aðeins byrjað að súrna sambandi á henni og Zuckerberg. Því að hann hafi svolítið bara skrifað þetta á hana og hennar teimi að hafa leyft þessu að gerast. Manstu ekki eftir Cambridge Analytica? Jú, það var einhver þvílíkur skandall sem ég nefndi aldrei að setja mig nægilega vel inn í sko. Þau voru bara með aðganga alls konar upplýsingum sem þau átti ekki að hafa samkvæmt skilmálum Facebook en fóru krókalegir ef ég manda rétt til þess að komast inn í ýmis forrit og fleira. Eitt í þessu, ég er búin að fletta, hún á vissulega 0,5%. En market capið er samt á Facebook núna tildur að látt núna miðað við hvernig það hefur verið en það er 525 miljardar. Ekki nema. Þá ætti hún að eiga allavega 2,6 miljardi. Þú veist, net worthið á hún. Já, miðað við 0,5%. En ok. Ég ætla að skrifa post í Forbes hérna að biðja um að uppfæra þetta. En já, áfram. Þetta er komin á ról þarna. Já, 2020 komið fréttir að Facebook og hún í forsvari hafi reynt að hafa áhrif á grein sem Daily Mail var að skrifa þáverandi kærast hennar, Bobby Kotick. En hann hafði fengið nálgun að banna á sig frá fyrrverandi kærustu og einhverju plebbar innan hús í Facebook voru settir í það að skoða hvort hún hafði brotið siðareglur en þá var hún sérst ásamt einhverju teimi að reyna að koma í veg fyrir að þessi frétt færi dreifingu þá kærastinn hennar eða fyrrverandi kærasta. Svo núna fyrir 9 dögum segir hún upp, hún hættar í haust og þetta er líklega einn áhrifamesta kona heims. Getgátur að hún fari í pólitík eða bara labbi það starf sem hún vill. Hún var meðal annars í stjórn Disney á tímabili. En hún hefur þó sjálf sagt að ætla að einbeita sér að góðgeramálum. Og ég á með eitt lítið og fallegt kvót frá henni. Done is better than perfect. Já, einmitt. Búið er betra en fullkomið. Já, nákvæmlega. Það er gott kvót, sko.
Sherry Sandberg, stórmögnu kona og hún ekki gömul, þannig að við munum örugglega sjá eitthvað meira af henni. Hvað, fætt 69, 53 ára? Já. Það er bara, þetta er bara úlingur. Já. Sér það. Hún á nóg eftir. En heyrði, þá fyrir við bara að slá botnin í þetta held ég. Já. Nú bara búið að vera held ég lengsta föstaskaffið í dag. Það var næg að taka. Það var næg að taka, stiklum á stóru, Já. en ég vona að það hef ekki bitnað á geðun. Það var bara fýtt þáttur. Ég held það. Ég held það. Er eitthvað annað? Það er bara, ég meina við minnum ykkur á allar hólkíkurinn í Nóa. Já. Þá er tíminn núna. Þá er tíminn í dag. Og já, bara gaman að vera með ykkur. Það ekki? Jú. Góða helgi. Góða helgi. Og njótið föstudags bollans. Yes sir. Klift út þetta yes sir.